Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tamam Rohingya, 40 lak, 50 lak Rohingyare beggúnor dili dua, dili salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah beggúnor onare khair de, bálai, borkot douk, dua gorir. Ó báiyain, dilor mazé foijjíl de bout dinor hotágan tulibálla báfir de bout din ói, Allah diyé dilot félai diyé, aijja fozoror nomaz fori tulir de. Aijja de asé Cowalor 30 tarik, mumkin de asé Zilkadar 1 tarik óibo. Hailla, e dinor din tulir diya. Ar ekkán ar asé guzares, tamam Rohingyar uore, hás gorí party moidanot asé de tarar uore, ar asé guzares. Ki hoilé, ó báiyain, e mouka ibá Allah diyé de añára onoráre. Ó báiyain, ó murubbi ókkol, zimmadar ókkol, onorá añáráre mouka yián Allah diyé de. Aijja Mogore maronnán hókumote añárálla Allah mouka diyé de. Alhamdulillah. Onorá beggún ettefak ói zogói. Ar zodi ettefak ói no faillé zar fuain loi tete, ei eçá hottú hodún lamo, oçá hottú hodún lamo. Onorá yián 10-12 party Bangladecót asó ya. Munna, Nobison, Arusu, aró bout dhoilla nai ni, há? Un beggún ettefak óiyere, onorá ói óiya ettefak asó. Ettefak ói meherbani gorí ezone ezon maf gorí diyóre, Allar hañsé towa goríyore, maf gorí di Allar hañsé towa gorí, murubbi ókkole boóiyore goillé óibo, murubbi ókkol boóiyore, ó Allah, añára de e mouka ibá arai felaiyum bolla, en hoi Allah e mouka diyé de. Keén? Mok iíne camcagiri gorí gorí, sutiyai gorí gorí, añárar maa boinoré zulum goráiye, añáráre genocide goijjé. Noóile Bormaye añáráre einlla zulum age no goré. Añárar Bormar maiyafuain Rengun mazé zibá saiyé ibá diyé, bout Arkanot loi aiccé, bidecór mazé dó ainné Bormar maiyafuain. Ítara añárar biyai hísabe de asé, endilla uggúa sollil. Hókumote no goillé, cáf óle de asé, beca beci añáráre dei faijjé. Óine ó báiyain, ói. Aró onorá añárattú aró beci zano. Tóile aijja Bormaye añáráre ki facility ekkená gorí diyé, añárar fuain de asé lor. Tará no faredde Mogor loi, tóile añára Busidongottú Aikkaf zaite Mogor gari loi za foittó. Dhattahánat zouk, beraito zouk, Mogor gari loi za fore, noóile dhahañti gorí baijjai taijjai lou lanot gorí fele. E bout eilla biyarimmattú thiañ beci dehi dhahañti goijjé de asé, thóoror kiyang golaiyóre. Ó báiyain ókkol, thóoror kiyang golaiyóre, thóoror kiyangot golai beca beci dhahañti goijjé de asé. Tóile iín añárattú bordac no aiyér, iín yad goró. 1942or mazé añáráre Conima, Kiyotto, Mamara, Fattorkila, éçiyar maincé murubbi ókkole buzáiye de, ó fútain, tuáñra de ham goríba de, éilla lager, tuáñra de ham goróiya, kessú tarik zani loiya. Añára mela goijjí de éçe, hána dottor mazé 2.5 lak musolman añáráre haçi felaiyé. E farattú, o farattú. Beggún Mog haçahaçi no, ibá musolman haçahaçi, beca beci haitté. Iín yad goró, Moge añárar loi ducmoni goijjé, feti Mog ókkol Bangladecóttu Arkanot za goittó. Za gorí ítara cugul húri gorí hókumotor loi hotá lagai di di musolmanoré genocide goráiye, musolmanor doulot hári háiye. Tóile gorib maincór fuain, iín naittar fuain moktok. Buijjó né? Ítara beggún de asé feteni ókkol. Musolmanor doulot háiye de. Iín yad goró. Ó muhálef goródde báiyain ókkol, kaferor loi millé millí lari, ehón Allaye mouka diyé. Mogor loi millí lari, ehón mouka diyé Allaye. Borma hókumot zetót bodoli, Allaye bodoli diyé. Ela Mogore fiçer, onorá añára beggún ki ói zaigói? Ettefak ettehad ói zaigói. Añára beggúne Zouraf, Halamtaraf, Rangkumir, iínoré cáçai. Iínoré zetó cáçaiyum, iín matá tulí no faribó, incáallah. Tóu Busidongottú Aikkaf zaite hodún zulum goittó. Onorá añárattú aró beci zano. Toi meherbani gorí Allaye mouka ibá diyé de ibár mazé beggúne sairó dhahottú neeli maro. Beggúne lamogói. Beggúne mouka ibá arai no felaiyó, lamogói. Maro. Mukabela goró, Allaye rizuk milai dibou. Allaye rizuk forot goríba, eçe hái no faijjó, loi no faijjó, dilottú félai diyó. Kiyá eçe goru asé, órin asé, beggín mas ókkol asé, seki seki háile gussó de mas ín hára hó no za, bát hára hó zagói. Aró torika bout nai ne asé. Añáttu ziyán iyáttu yían hoóidde ri ó báiyain. Toi meérbani gorí, e Moge zulum goijjé dé, añárar zaga zobin, añárare zeçé façe fiççé dé. Mogor nam diyóre añárattu fonná foijjé hoór, fonná fora foijjé hoór. Mogor nam diyóre añárattu fonná fora foijjé hoór. Toi meérbani gorí, iín Mogor nam di fora no fore fán. Allaye mouka diyé dé, ibár mazé hurriya loi félo, azadi loi félo, hurriya loi félo, enkelab muúmikká zo. Muúmikká onora incállah kamiyabi goríballa, muúmikká onora zitiba incállah. Ar yián RSA guzaros, beggúnolla Ruáingga bái endor zedún lidar ókkol asé, lidar ókkole boiyóre dilore firai félo. Ó Ayub bái, tuáñlla añí eçé Mokka Córifot mulakat goijjí. Baittát buzó, ó Kukuling bái, Kukuling Ling yián nam bodoli di félo. Kuku, Allar hodún faik ókkole kuku mani Allah taalar zikir goré. Éilla gom nam do. Ó báiyain, beggúnore towa gorí Allar hañsé ettefak ói no faillé, tuáñra tuáñra za ze parti asé alok alok lamiyóre meérbani gorí mukabela goró. Yián añárar hañsé guzaros, onoráre Allaye añáre dilot félai diyé, onoráre fúnai dilam. Zeduggún gurufe gurufe asó, añárar Arkainna musolman, Amerika asó, Ostréliya asó, Dubai asé, Malaysia asé, oinno oinno decót asó. Beggúne abas do de, beggúne e mouka ibát mukabela goró goi. Ó báiyain, ma moza cúri do, ducmoni cúri do, hasudi cúri do, zaiyóre ma moza cúri di, beggúne mukabela goró. Átiyar zatarat pasum beggún lamo goi. Foittó femilir mazé Allah, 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 átiyar milai douk. Ek farar mazé musolmanor farat 20-50 zon, 50 zon mujahed táile dó, incállah. 20-50 zon, 20-25 zon táile dó, ar gór fura di no faribó Moge. Moge ar lingori no faribó. Incállah, añárar loi no faribó, añárar foti kolma asé, la ilaha illallah asé. Incállah, mujahedor ze ala tobka, honikka no faibó. Jannatul Ferdous, Jannatul Naimot zaga dibálla. Ó báiyain, añí mocora dilam, guftugu goillám, onoráre RSA guzaros hoilam, meérbani gorí hotágan, añár hotá iín fúni. Beggúne abas do, beggúne abas do, házar házar, lak lak maincé, WhatsApp-e, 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 beggúne e moukate okto ibá Allaye diyé de añáráre, ibá Allaye diyé de okto añáráre, kafer ókkolor dil firai di, há, Bormaye de asé, aijja Mogor loi no faron, Allaye mouka ibá añáráre diyé de mouka, e suzuk, subida, ibár mazé lamo goi, ó báiyain, lamo goi, Allaye hefazot gorouk, Allaye onoráre zaibar toufik douk, Allah hafez, Allah hafez, Allah hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, buzó, Afganistanor mazé 10-12 parti accíl, 10-12 háttú maijjé. Tará tará kessú boinné, kessú no boinné, kessú boinné, kessú no boinné, fore zai. Tará zetó dec foto óiye, azadi loiyé, age 6 bosór goijjíl de yíayo, Rus loi, aró oinno oinno loi baijjíl de, tará beggún ek ói zagói Afgani. Afgani ókkole eré añáráre hoiyé de, añára 1 kuthír uore cóhid óiye de asé. Fore soillé, age soillé, ín beggúne 1 kuthír uore cóhid gorí Allah dile tará azadi faiyé diya. Tóile 10-12 parti, 10-12 lorai goijjé tará, mukabela goijjé. Mukabela gorí dec foto óiyore tará tebilot boiyore ki goijjé? Biyasana goijjé. Tebilot boi biyasana goijjé. Baade azadi loiyé. Faiyé Allah diyé, alhamdulillah, Allah taala di fare de eriya. Te añára yó, ehón añára maramari báiye báiye no goríyum. Añára báiye báiye maramari no gorí. Añára Ruáingga Ruáingga maramari no gorí. Añára Ruáingga Ruáingga kúnakúni no gorí. Añára dec, hurriya, zettót Allah azadi óibo, azadi faibo, tebilot boi, tebilot boiyóre mocora goríba. Yá zattú ze zimmadar loito mone loi faribó. Zibá Allar hukume sóute ó eri, abas loi ó, einna bút loi ó, zikká loi eri, einna loi faribó, tebilot boiyóre, mocorar sáte, izzotor sáte, endilla ói faribó, izzotor sáte, adobor sáte boi tebilot hoi faribó. Ehón átiyar zettór asé, matá gorom, itaré uite guli marer, itaré uite kúni gorer, meérbani gorí ín no gorí, ín no gorí, al fitnatu ashaddu minal qatl. Ibá Kuran ayat, wal fitnatu ashaddu minal qatl. Fitna hoó de yián kotolottú aró dhoóñr, fitna hoó de yián kotolottú aró hótara. Ó báiyain ól, ó baázi ól, moidanot asé de báiyain ókkol, ó murobbi ókkol, zimmadar asó de duniyait, uikká uikká beggún Amerika, Bortaniya, oinno oinno zagar mazé, Bortaniyar mazé oinno oinno zagat asé, beggúnoré hoóidde baázi ól. Ó baázi ókkol, ín gurúfe fúrai de, beggúnoré fúnai do. Ó baázi ól, ehón meérbani gorí maramari kúnakúni no gorí, bái bái Ruáingga muhálafoti no gorí, e Mogore, e zoura, falon taraf, rangkuri ínoré mukabela gorí, matá tulí no fare fán gorí, maa boinoré zulum goijjé de, ín gorí no fare fán, héen gorí, Hé, onora mukabela lami zogói, mukabela lami zogói, mukabela gorógoi. Incáallah faidat táibo, Allah azad dibo. E mouka ibá arai no felaiyó bazi ól. Zettót Borma hókumot bodoli giyé goi, Allaye dilor mazé taráre musolmanor ikká gorí diyé. Age yó musolmanor ikká accíl, mazé yó musolmanor ikká accíl, yá yó zettót musolmanor ikká óiye, Allah razi óiye incáallah. Allah razi óiye incáallah. Onora lami zogói, beggún lami zogói. Ó bazi ól, Hasudi cúri do, Aling cúri do. Ó bazi ókkol beggún lami zogói. Hé, meérbani gorí Mogore Allaye de asé mogulub gorí douk, Mogore hótom gorí douk, Mogore Allaye de asé ze Hasudi ling asé inóttu Allaye mogulub gorí douk, taráre hótom gorí douk. Ó báiyain ól, onorar loi mocora goillám, ar ze guzarec, meérbani gorí onora, hé, lamiba buli acá gorír. Allah hefazot gorouk, onorar Allah hefazot gorouk. Añára fúañti así, añára fúañti así, age yó, mazé yó, yá yó. Uggúa maincótti biyaram óiye, toi fuain zate dabai gorér. Dabai, zeto dabai gorér, eto biyaram beci ó, zeto dabai gorér, eto biyaram beci ó. Kiyólla beci ó de noile, zegar hé dabai no foredde. Yá yó zate ki añárar decór mazé zate, zeton Mog edde kafer mucrike bol faiyé de kiyólla hoilé, añárattú zegar dabai hé zagat no forer hísabe, ze dabai hé zagat no forer. Hé hísabe hommot duwa. Kiyén hoilé, toi ehón dase kiyén hoilé, añára jihad gorí de dase kafer mucrik loi, oinno oinno RSO MRSO in loi loi jihad gorir. Toi zeto to dase ki biyaram beci ór, hommot de dahá no zar. Toi arekkán dase kiyén hoilé, añárar uggúa ami hísab, zibá niki añárar hátili, fadda cútta hátili, faja hátili, nizor cók cátin dóri kurban di félaiyé. Toi híba arekkán dase az gorá goittó mone hoó de, dase kiyén, yián da. Híba arekkán dase hotá hoitó mone hoó de, kiyén hoilé, ziín niki añárar ami sáb huzur loi dase, zedún niki fuain ókkol asé, híin dase agottí dase añárar ami sáb huzuroré hoitó hoó, toi dase ki dase, ziín niki híbar fáti asé, híinoré towa tilla gorí de agottí dase sáf sutora zaito hoó. Sáf sutora no óile ono híbattú yó towa gorá foribó, ó Allah ki zani goijjóm guná, no zani goijjóm guná, sini goijjóm guná, no sini goijjóm guná, ó Allah, ói giyé de guná, tuñí sailé maf gorí di faro, dase cágir mafan guná foijjonto Allah maf gorí faro, hoó no ni? Toi dase añárar gujja óile dase híbattú lota aibí duwa. Kiyólla hoté híbar fua foijjé de, híbattú lota aiyé de hísabe. Toi híbar agottú, híbar Dhaka bazarar, híbar ki, híbar ziín niki lockor asé, ibánoré agottú towa tilla goríba, kuno towa tilla hái. Allah ttú towa tilla gorí, agottú maf saito hoó. Toi maf sai, maf sai de dekíle, toi niki híba, híbar uggúa hono uggúa manúic kafer mucrike híbare duk di no faribó. Toi híbaye towa tilla híin aró no goijjé, híin gorónor fore, toi de híba de gaa dúi félaiyé, sáf ói giyé goi, sáf zeton ói giyé goi noóile, toi de híbar denge Dhaka bazarar fara ókkol asé, inor modde ki fara modde dóñr asé. Toi agottú dase ki nizor manúic endilla biyasá hoor fini farat gola diya foribo tinnúa, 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 tinnúa manúic. Fottín ki ekko dine golibo niya, dase aijja fara modde tinnúa manúic goli, hé fara dóñr lombor loi aicé. Toi hé fara modde murubbi honnúa, moulovi sáb honnúa, iín tará lombor loi aicé, loi anor fore, toi dase loi anor fore dase ki, dase Amir sáb huzurore di, dase Habeb sáb huzurore di, yani híbaye contact gorí, híbaye hono uggúa oinno fún loibo. Ítarar dibá niki dóre de fún ibá no, uggúa oinno fún loi, toi dase inore contact gorónor baade inore agottú Dhaka bazarar fara inore towa tilla gorí de sáf sutora zaito hoó. Sáf sutora ónor fore de ekkán, aijja ekkán fara de towa tilla gorí faijja tiya maiyafuain morotfuain. Toi de añárattú biyaram kiyólla bare den hoilé, ek lombor modde dase ki, fara modde tin talak hár, dui lombor modde sutiya mutiya iín asé, tin lombor modde cútkur mutkur guckur, Toi sair lombor ban nicá faní hádde ítara, gaza faní hádde ítara. Toi iín de asé kiyólla, zeto dabai gorér, eto biyaram barí zargói de, e hálot iínor zoriya. Te hétolla gorí, toi de asé arekkán fak, boro fak óilde ki, ezon de lagadi gorón, cúkur gorí, gúc gorí, nicá gorí. Iín de asé autú ekkán, ekkán, fara, fara, dufil de hoó. Dufil no fore, ziyán niki Mongdu elakar mazé zedún niki fara ókkol dui ói giyói. Fara hín modde de asé hín gom de biya de dui ói giyói. Dele hín de, hín loi acá zaba gorí faribó, hín loi acá zaba gorón. Ítara ga dahá don, ítara loi uruk buruk gorón. Toi héndilla goitte, goitte, goitte ela de asé ki, hétte ói giyói ni ela coktor hékulo faro. Coktor hékulo tinnúa, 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 fara modde tinnúa, aijja tinnúa manúic gola diyé. Te hé fara modde ói uána héndilla gorí aste aste gom banai félaiyé. Te yián gom ónor for arekkán fara modde thú goijjé. Yiáno héndilla gorí gom giyé goi. Yián de arekkán fara thú goijjé, yián héndilla gorí gom giyé goi. Te héndilla goitte, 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 goitte. Toi agora ela yián di gom ónor fore ela ekke farai. Te ekke homodi endilla, endilla gorí gorí, endilla gorí gorí, ela dile manúic bekkún de uzu, rasta mazé dekón ga gosol dui saf ói zaibo goi. Te ela kafer mucrik ol daháite foijjonto doraibo. Ek lombor añárar no dora de yián zoriya ki yián hoile añárar ga modde hosora asé de yián zoriya. Toi añárar gar hosora ottu dui fela foribo. Zeto dabai gorér, eto biyaram beci ór, zeto dabai gorér, eto biyaram beci ór. Biyaram beci óilde mani, híyanor murut furi honikka no sar. Kiyólla endilla gorér de, endilla óre, endilla mani mor de óre, endilla de, endilla moke marer, te asu marer, uti marer, iti marer, hó bekkúne fikir yiánor modde táke de. Toi añár gar bútore asé de biyaram yiánor honikka cesta no gorí añára. Sodor emma suk de asé dur, dur mikká. Nizor gar bútore suk ibá honikka no dir. Yián zoriya de asé biyaram barí zargói de, zeto dabai goré eto biyaram barí zargói de, hálot yián zoriya. Toi de asé zendilla niki baiza, maincé baiza saf gorédde, de noóile suwari baiza, noóile najil baiza, noóile honó ekkán baiza saf gorédde, tóile honó kunotí dóriya dile de ekkán, ekkán, ekkán hari, hari, hari saf gorédde. Okkor zaiyé de honó baizar fúañ mazé zai baade honó saf gorí fare, honikka no fare endilla. Kunotí loi saf gorí aá foribó. Yá yó, ottú añára kunotí loi saf gorí, añára kun honnúa no óile, añárar kun óile, zibá niki añára ze hamla dóri, zibá añárar labo ze fikir gorér, híbar fikir añára gorír, toi ottú híbar tela saf ói aá foribó. Te añára sodor imma suk Arsur hikka, sodor imma suk Mogor hikka, sodor imma suk Bangladecor gormonor hikka. Te añára duri beci suke dekír. Te añárar gar bútore hodún hosar asé, hon añára honikka no dekír. Hétolla autí nize saf ówa foribó. Autí añí hoiyúm de héndilla torika loi, toi nize saf ói, saf ói, saf ói, saf ói aiyó ala dile. Toi honó kafer mucrik tuáñra ol daháite foijjonto asé ki darai zaibo goi. Toi hoiyúm de yián, hoiyúm de hotá yián no fore, golti óiye, biyaddofi óiye, tuáñtti maf, bekkúnottú añí maf sam, no? Toi hoiyúm de hotá yián ki gorí, onorá cúni za gorí, bála gorí demake ki báfi saiyó. Ji, assalamu alaikum, eddurini.